Kardom Don Marley nilimen ang tong ti la penili APHL selong lamjai sarpo matangte spokesperson. Pini ke ningarong ani son lo sikat doko ve phansi tame Karbiang Long de matangte Karbiang Long district ke longan ya hirjimik kaddo ve paname pajir pon lo. Ahok peda bangkela bangso ala marjan ni phai ke troxier ni si tu mehin pen paklang pon unangi polo poi phesi tame ni tu mehin pen kisung ke boy ke doko joni paklang pon une dalo. Ahok pet ile tumna district ajira ke longar ni bangkala ke phai kuni ni phai ke troxier ni si tu mehin pen ke long ponar ni lo. Asik kado ipan samela bangso hirjumi ke pajir pon lo pen nang tum samela kado beta miat ni pon lang posi ning te pon lo. Nona bangke labangso a district ke longar ni katalon ke Karbiang Long de pusi amenda irpon lo labangso ni ke kadok beta ningkarongar ni lo puoi phe same ningduk abirta ta dukko lasi hala bangta iltum jithan pon nang kokpo lasi Karbiang Long de matangte Karbiang Long district ke longar ni pulutangte ningkarong mate ningkang sama birta bangla hello ilitum sitame Karbiang Long district along ri longpat kachelong ke non happen kalilo Arta lang damlo pelutang telata ilitum ke troxike rahini artan ke lerok lo laten ilitum a district ke long katalon angdeng lang damlo pelutang tela bangke troxike ra ke thoman ke lerok lo tasila so troxike rahini ma ke thoma katalon ponangi puta ongdung tum dakta kamang hudulang jersu tabang so lam bangke ilitum puthot mai klang jia lamar jan ilitum peklar pono na nona bangke ilitum labang so katalon ponarni kopi posilitum ning phophe dat la pen ning duk nang khok mala solam le tum jithan ponona se don tum rabatum ni phai kre throxier ni Karbiang Long de matangte Karbiang Long district ke longar ni ile tum ning ki duk nang khok bangal la hello ile tum Karbiang Long rat det ka ching rum nang yer ni ining isi pet pen ile tum dhormo lam che phlak pre pin pen ki duk ke plang che phlak pre pin pen areng ki ke lok che phlak pre pin pen itum chatai silong ile tum cingrum pet pen itum katalon ponanyar ni bangke BJP amai pemantet la hello itum ningduk melam bangke kupuson si BJP amai pemantet ma pulotangte itum jithan ponona ni bhai kre throxi pen aprang sitame BJP asong pen constituency long kapre long alang lituma hin pen mai peman pon bom lo pardung ron si Amaya men bangra puhelo unity victory and prosperity rally posipu ponlo laso areli si laso amai si a constituency tin ala along tum bibi pon bomlo setame kopilo ke mana bangke dak singhason lonang ki singhason lonang ki biji amai bang ni phai kre troxier ni cheton chido la bang swar ni mapsi la soare lilong amase Karbiang Long de tadak masih telom deno la elong vera dim si BJP amai la pen Karbiang Long de katalon amai peman ra pera masih BJP amai peman ra der khangyang la sila puson amai pulotang te komane BJP long kedo kalia bangfu kapre ka song long ma jongjong si tame hala bang so amai long kidun pendak cecak no dak ning siksak ir pulutang te koson sila bangso Karbiang Long de mate district katalon arni itum ningarong cipitun po ilitum pangbardam nona Karbi Youth Festival matang te Karbi riso nimso rong aje katalon along tadak jongsi BJP amai pemandet tadak jongsi Kongres amai pemandet pulutang te hala kaprek racaria song long hampang song long localia song long jutang song long ke do tum koson sila so amai long kuposon si kaching rum dun po kuposon si ane ngarong cipitun po sitame Karbi Youth Festival long piniar ni antara puson angdeng nang kili le join ni jutang asong cadi jutang amai di jutang amai cadi pu pensi ilitum kaddo beta dak dhormo che phlak pin pen itum kiduk ke plang che phlak pin pen iltum na bangso jutang amai ketum
talon rapet lo archo rapet lo chun pon bom lo si pining anta ingdeng phokep tanangali lo setame la bangso non kachari boma BJP asong la pensi ma ka hai tuliram rong hang alang litum radet katalon nangji radet ining karong nangji amai ka puson rachari asong pe amai pe manda de bangke non het jong pen kadilo aphang ta claim lo la sila puson aphong tin sitame ilitum radet katalon nang yar ni la puson jong si BJP amai pe mandat pulotang te monon phir ilitum achet se talon pon rong po Rusiam son sing dia mahang ketegar ni Rusiam son sing dia arong ka chevoyar ni hala bangso ani ta ilitum jong si BJP amai pe man rong Kongres amai pe man rong pulotang te kosom si ilitum da ka chingrum po lasi la puson ke flak thek the la puson ke thak thek the la puson abang phutum iltum hananga cari bom non kar biang long mai ki bi itum radet kaching room ji phan la pona ki sung pulotang te non fit ko son lo jutang kar chu amai non la puson sinang claim det pulotang te non fit de bangke ilitum kar bi youth festival sita me kar bi rison so rong je sita me tum achet sita lon pon rong po lasi nili hin pen kachung ri kang tung bang la lo kar biang long rat ke du an sita me da ke matha phar pe mesi non la puson kar biang long de matang te kar biang long district ke long arni racharia song amai pe mandat abangke pin rem nang ji la pen non ke bang ji e phrang ana bangke la puson racharia amai bangke pe man medet nang la si don marli tum nona bangke pini ala marjan long intum ka chingki ke than pon ana lam ki rip lo chi hek pen ke than pon ji abangke la hello ni bhai kre throxi ningkan pharo kre sir kepra phoke braisia ningkan phai kunia chiklo bangke ilitum district ke longar nilo hala bangsor ni ke ilitum kar biang long tet pukali north kachar hills mate non ke dimasa polo ilitum district ke bangke long rapet hala so hot ke ilitum ta kar biang long pukali la mikir hills pula lasi ningkan pharo kre sir kepra phoke braisi phai kunia chiklo ni phai kre throxia ni bangke united mikir north kachar hills pusilitum district mate jila bangke long rapet lo lasi hala bang suar ni lang dam si ilitum kar biang long de matang te kar biang long district jila ke long ni pu ilitum talon pon lo se so birta ningarong birta si kadok we phanta pajir pon lo la pen adun thu bangke ilitum la puson radet ilitum katalon nang yar ni radet ningarong pon nang arni along BJP amai pe mandat la bangke tum kadok we radet tamil la bangke pin rem nang po la pen non ke bang jilang arni ana bangke ilitum la puson radet pen katalon nang yar ni ningkarong nang arni bangke rachari amai bangke peman dong te khanyang nang po kali pulotang te ilitum ke bang jiana bangke jutang amai ponon lamet amai ponon kapre mai sta militum achet si man khanyang po loke lasi lake la masu kali thedung lam pina kaddo ka beta ase kachi biji phansi nili hin pen banga chuning rilo ilitum ining arlo lam ining gama thalam ilitum jong se pe bar be pulotang te la puson si kachari kachalon tu bangke la kenang klem pompo lasi nangli penili ilitum isi keci bi bangkela ka kenang sot athema ilitum radet sitame isi chatai long ningkan si pene phong puno ningkan hini pene phong puno itum ka chingrum adim abangke akenang sot karbi youth festival mate karbi rison so rongje tami isilo lamet amai tami isilo la puson si ilitum radet ka chingrum ningya chatai bangke akenang sot donato asila puson radet ka chingrum achatai phan itum kerai kom je phan kadok ka besita me ase kaji biji phana bangke deli hin pen chuning ri padikrim do pinila bangso alamarjan ke puan verlo iltum puthot alamarjan ongle che tong na kardo